Майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕсфронты архайджыты. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕм. Хӕрзиуджытӕ саккаг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы бон 75 азы кадӕн. Фӕсфронты архайджыты хсӕн уыдысты Црауы цӕрджытӕ дӕр. Не сфӕлдыстадон къорд сӕ бабӕрӕг кодта. Къутӕрты Аидӕ радзурдзӕн, Уӕлахизы бонмӕ кадджын хистӕртӕ куыд тырныдтой, уый тыххӕй. Фӕрзинты Батыр райгуырд 1933 азы Црауы. Йӕ сабийы бонтӕ дӕр арвыста уым. Уӕдӕ йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дӕр ӕрӕййӕфта йӕ райгуырӕн хъӕу. Кӕд нырма чысыл уыди, уӕддӕр архайдта, цӕмӕй фӕсфронты рӕстӕг ӕххуыс кӕна йе мзӕххонтӕн. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста, фӕлӕ йӕ ныфс никуы асаст. Хӕсты фӕстӕ уже немыц ардӕй кӕцыдысты, калыгъдысты, уӕд хъӕуы ма чи баззадис, ӕрмӕстдӕр зӕрӕдтӕ. Ӕмӕ зӕрӕдты бригад скодтой бригадӕ, ӕмӕ дзы ӕз дӕр куыстон. Зӕгъӕм, ӕхсырф райс ӕмӕ мӕнӕу кӕрт, ӕмӕ кристӕ. Кристӕ иу ран Сбырдгой та сӕ брискӕйӕ лас. Най кӕм кодтой, уырдӕм. Най та ахӕм най кодтой ӕмӕ йӕ тракторӕй кусын кодтой. Фӕсфронты архайджытӕ бирӕ алыхуызон куыстытӕ кодтой. Къахтой акъоппытӕ, куыстой быдырты, хуыдтой дзаумӕттӕ ӕмӕ дзабыртӕ хӕстонтӕн. Ахӕм куыстыл хӕст уыд Ачеты Аннӕ дӕр. Уый та райгуырд 1932 азы. Райгуырд Красногоры. Йӕ царды хабӕртты куы афӕлгӕсы Ачеты Аннӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ бауынгӕг вӕййы. Йӕ мад ын куыд дзырдта, афтӕмӕй немыцӕгтӕ цардысты сӕ хӕдзары. Мӕнӕн ахӕм сарагонд уыди дыууӕ хӕдзар комнаты хсӕн сара, ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой дӕнджыр пец, ӕмӕ уым хӕринаг кодтой, ӕмӕ уырдыгӕй мӕнӕ сыгъ хӕссиккой. Сыгъы куы цӕриккой, салдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сӕ сибар кӕтимӕ уымӕн цыдӕр чызг рахуыдта. Ер кӕд радзурон ма, сӕ зноны хуызӕн хъуыды кӕнын дӕттӕ. В общем, изӕрыгон куы уыди, уӕд тӕмӕх хӕссы. Ӕмӕ мӕ мады мад ӕмӕ рауади мӕ афтӕ зӕгъы, дӕлдӕм дӕр чызг ӕрцӕйцыд ӕмӕ, дам, къӕвда дӕр сӕх-сӕх кӕны, ме мидӕмӕ бахыдта. Ме куыд бахыдта, уыдӕттӕ дӕр ӕрхъуыды кӕнын. Ачеты Аннӕйы хӕдзары ӕрмӕст немыцӕгтӕ нӕ царди. Бинонты хистӕртӕ суазӕг кодтой ӕцӕгӕлон адӕймаджы дӕр. Ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ мысгӕйӕ Ачеты Аннӕйӕн йӕ бон ӕнӕцӕссыг дзурын нал вӕййы. Уымӕн ӕмӕ уӕды замантӕ тынг зын уыдысты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсфронты чи архайдта, уыдонӕн ӕнцондӕр нӕ уыд. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Гогаты Елмысхан дӕр. Хӕсты заман Елмысханыл цыди 12 азы. Уӕд нырма царди Цъӕйы. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хай арӕзт сты хӕсты тӕккӕ тӕмӕнмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕй ма баззадысты ӕрмӕстдӕр карджын адӕм ӕмӕ хӕрзчысыл сывӕллӕттӕ. Мӕ мын мӕ фыды дӕр акодтой, ноджыдӕр ма колхозы фосы хицӕуттӕ чидӕриддӕр, уыдон дӕр акодтой. Мӕ херыс мах 12 азы фосӕн цы бакӕндзӕни. Ӕмӕ хеуӕд Афтӕ рауад ӕмӕ иу хсӕв бадӕм, кӕуӕм, афонмӕ нын пона хынди мӕ фыд. Ӕмӕ афонмӕ нӕ фыд кӕм и, йемӕ кӕй акодтой, та Битти хынди, иннӕ Домбе, уыдӕттӕ зӕгъын афонмӕ. Иннӕтӕ дӕр кӕм уыдзысты? Уалынмӕ дын дуар чидӕр хойы. Мӕ ратахтӕн Ӕмӕ махмӕ светтеттӕ кӕм фӕлӕ фанар рухсӕй йӕм Аллах зӕгъын дӕлӕ пона. Сте ӕфсӕн хӕрма кӕдӕндӕр исчи. Пона зӕгъын нӕ дӕ. Мӕнзу, мӕнзумӕ хуыдта, бакӕдам мӕнзу, дуар здам дӕн. Фӕсфронты архайгӕйӕ Гогаты Елмысхан бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфта, йӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕйӕ цавӕрфӕнды куыстмӕ дӕр рӕвдз уыд. Уӕдӕ хӕст куы фӕци, уӕддӕр ӕнцад никуы бадт. Цардӕй ницы федтон. Мӕ гыццылӕй хер колхозы хым чи кодтаид, уый зӕронд лӕгтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн афтӕ зӕгъынц, дам, галты сӕрыл бӕттӕн дыууӕ галы бабастой ӕмӕ мбыд бӕндӕнтӕ уыцы заманы. Ӕмӕ галтыл афтӕ куы ахӕцыд ӕмӕ гутон куы асагъта, уӕд зӕронд бӕттӕны ма тыдта, галтыл тыххӕст куы акодтон, уӕд мӕ мӕ сӕ хъӕлӕс ахастой. Мӕ куыннӕ амардтӕн, лӕджы Хуыцау куы нӕ мара, Хуыцауы къухи лӕгӕн йӕ мӕлӕт дӕр ӕмӕ йе гас дӕр. Уӕд афонмӕ мӕ коймӕ хъӕр дӕр ферох уыдаид. Мӕ йомти афтӕ фӕкуыстам. Фӕсфронты архайджыты хъысмӕт Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи уыд, уыдонӕй ӕнцондӕр нӕ уыд. Алкӕуыл дӕр сӕ бӕрнон хӕс ӕвӕрд уыд. Ныртӕккӕ ма дзы ӕгасӕй чи баззад, уыцы адӕм стӕм сты. Црауы цӕрджытӕ амондджын сты сӕ хъӕуы ахӕм хистӕртӕ кӕй ис, уымӕй. Ӕрӕджы фӕсфронты архайджытӕн нӕ республикӕйы хицауад Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы кадӕн балӕвар кодтой майдантӕ, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Црауы цӕрджытӕй бирӕтӕ ацыдысты хӕстмӕ, уӕдӕ фӕсфронты архайджытӕ дӕр къаддӕр нӕ уыдысты. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.